ngikhumbulayo ngathi mangifika kuyena wayesenzo wayesaphila ngoba ngamvula iskipa sakhe. Umngani kaSenzo Meyiwa akhula naye utshele ikhotho bona uMeyiwa wafika esibhedlela asaphila waphelela khona. Kuphehuke irawurawu ngaphandle komzimkhulu we-EFF eBramfontein eJohannesburg namholi we-EFF uJulius Malema akhulume nababika indaba. Nayi breadwinner Makhaya yabhakul finati. Yes, South Africa, this is for you. We did it with you. We can do it and we did it. Lithabo lodwa elibangwe yibanyana banyana eSouth Africa ngokubetha iItaly ngamagoli amathathu kamabili emidlalweni weFIFA World Cup. Kwaba kuhle ukuhlanganiswa zindaba godu ku SABC 1 ngesiNdebele lochane emakhaya. Umngani kaSenzo Meyiwa abakhula bonke utshele ikhotho bona uMeyiwa waphelela esibhedlela khabe asaphila nabafikako. Umthokozi sithwala ungomunye wabantu ekhabe bangaphakathi kwendlu uMeyiwa adunyuzelwa kiyo. Umthokozi sithwala utshele ikhotho bona belingamhlaleli kuhle ithando likaMeyiwa nomvumi uKelly Khumalo. Uthwala ukhule babangani banomandisa unobendwana bakaMeyiwa. Uthe ngemva kwalapho uthwala wathoma wahlathululela ikhotho bona umtsola wokthoma wangena phethe isigidi wafuna ngekana ama cellphone nemali. Batsho umunye umtsolwa bekaphethe into ebeyibonakala njengomukhwa. Ngikhumbulayo ukuthi wafuna amafoni nemali. What I remember is that the person demanded phones and money. Uthwala uthome wahlathulula umtsolwa wokthoma bona bekanjani. Wathulongwe thwala wakhona ukusunduza umsolo bekaphethe isigidi waphuma wabaleka ngendlini. Batsho ngemva kokulwa kwathuthumba isigidi. After hearing i-gunshot ke I think yathusa wonke umuntu. Khona ukuhlukana kuba khona kancane mina ngikukhumbulayo nje ukuthi ngabaleka ngaphuma ngomnyango ngaphambana noSenzo. Uthwala uthi yena wabalekela kwamakhelwana wezwa ngechata livela kwaKhumalo. Batsho weqa wabuyela kwaKhumalo wathi nakafika ngendlini wathola uMeyiwa alele phasi. Ngikhumbulayo ngathi mangifika kuyena wayegaspa Senzo wayesaphila ngoba ngamvula iskipa sakhe. Ngemva kokuthi uMeyiwa agijinyisele esibhedlela batsho bamlandela nabafika kabo doktere babatshela ukuthi kubhalile. Uthwala utshwile nokuthi wahlunguphazwa amapolisa ama-hour asithandathu wonke. Batsho bekabotshwe inyawo nezandla. Uthwala uveze nokuthi uKelly Khumalo watshela uMandisa bona kubhalile ngoMeyiwa. Kuthome ngokuphehuka kwerawurawu ngaphandle komzimkhulu we-EFF eBramfontein eJohannesburg namhlanje ngaphambi kobana umholi we-EFF uJulius Malema akhulume nembika indaba. Lokhu kulandela ukufika kwamabhure bekathi batsho nawo afuna ukuba yingcenye yomhlangano wembika indaba lo. Yeah, it's not a place where we're scared of a white man here. Yeah. Is the only liberated zone in South Africa. Yeah. No white man comes taking chances here. Umholi we-EFF uJulius Malema bekavala umnyanya wangempela veke wokuhlanganisa ko-EFF iminyaka elithumi yabakhona. uMalema uthi ukugcwalisa ko-EFF ikundla yezemidlalo i-FN lutho lukhulu njengomana amakhetho kawokowoke wangomnyaka ozako achitele nje. Kanti uthi impumelelo yomnyanya lo ibonakala ngokuthi kungaba nenkulumo phikiswano ngomnyanya lo nangokugega kwayo enkundleni zokuthindana nangaphandle kweSouth Africa. The massive success of the rally is shown by the fact that there is absolutely no debate about whether the EFF succeeded in filling the stadium. Rather, there are side shows and distractions which are being manufactured to run away from the fact that the EFF successfully filled FNB Stadium. uMalema uthena kaphendula inkulumo ezithi
Nanyana ihlangano le igcwalisile iFNB nje kodwa lokho akutsho ukuthi ihlangano le izokuthumba amakhetho kawoke wangomnyaka ozako idlule iANC neDA. Wathi batsho abantu sebakarwa ukukhuluma ngombana kunembalo eziqinisekisiweko ezitsho kunye. Otherwise they're just talking, because all of scientific evidence point to the fact that the EFF is passing the DA. The research that is conducted independent from the EFF suggests worse. In the Western Cape, they say the EFF is going to pass the ANC. Umalema uthi isiqhema samabhuru asahlela ama-ofisi wabo kufanele agcine namhlanje ukwenza lokho. Kanti endabeni yamalungu ngemva komnyanya wangempela veke uthi ihlangano ye-EFF izokusiza ekungcwabeni amalunga la. I-Union yabasebenzi nehawu ithi ithwenyekile ngokuthi isibethamthetho seTjingalanga Kapa asisihlangana kwemkhulumiswano yezokukhutshulela imiholo yabasebenzi. Lokho kungemva kubana i-Union le itlikitlile isivumelwano sokukhutshulelwa imiholo kwabasebenzi bemkhakheni wezobulungiswa beParlamente kodwa ngaphandle kwabasebenza esibethamthethweni seTjingalanga Kapa. Inehawu ithi abasebenzi beParlamente nabasebenza embethamthethweni zemfunda ezibunane bazokhutshulelwa imiholo nge-7.5% nonyaka nje. Lesi sivumelwano seminyaka emithathu. First year, which is currently we got 7.5. The second year will be 2024-2025. It's a CPI plus 1.25%. The third year also is CPI plus 1.25%. Union le ithwenya ukuthi ungabi khona kwamalunga wesifunda seTjingalanga Kapa esigungwini semikhulumiswano yemiholo. Kuza kucaphazela abasebenzi bakulesi sifunda. It was a decision of the management of the Western Cape Provincial Legislature. We don't know what informs it. It can't be political though, because if it's political, they should not be serving in the Speaker's Forum. Imphathimandla ezisekela isibethamthetho sesifunda seTjingalanga Kapa zithi kunezinye inqundo eziphakanyiswa sifunda ezingaweli emkhandlwini welizwe. The Western Cape Provincial Parliament took a considered decision not to be party to the Voluntary National Legislative Sector Bargaining Forum under the Legislative Employer Organization. Being party to the LEO includes the harmonizing of organizational structures, job profiles, salary negotiations, and other related strategic issues. Inehawu ithi imvumelwano zokukhutshulelwa imiholo kwabasebenzi bakezinye imfunda kunye neParlamente bayokubhadelwa imali zabo ukusuka ngenyanga uSihlabantangana wanonyaka. Nasibuya entolo. NjengoDisemba zabe sinikeza abantu baseKwaGafontein amanzi avela lapha eBunduwe. At least 4 days a week abe khona ebantwini baseKwaGafontein. Umasipalata wethembisile hani uhlathulula ngamahlelo oqeda umraro wamanzi abantu ayisolo balila ngawo. Thindana na SABC News sidosela umtato nangabe unomhlala wendaba. Indaba ukusiluma indlebe namkha indaba ezintswenyako emphakathini wangeni. Ngasidosela umtato ku 011 714 6133 namkha usi-emailele ku news@sabc.co.za. SABC News, phimbo lakho isijamele ayithatha ihlangothi. Indaba ezina ziphunile kuyasifumana ku YouTube na ku Facebook uthi SABC Iindaba zesiNdebele. Facebook isiNdebele TV News ngo 5:30. Abomma baphila ngokuzithengisela endleleni bathi nanyana kukhuphukela kangaka amalanga la kodwa kuningi abangakudingi bona ngelanga labomma njengoba abangagidingi njengelanga labomma ngoba isiza siphezulu kukhulu isibalo sabantu abasenzileko elizweni lekhethu. Abomma abaningi sebabona kungcono ukuthengisa hlangana nezinto abazithengisako miroho, inthelo, ukudla nokhunye. ISouth Africa yogidingela ngalabomma ngomhla ka-9 inyanga le. Ngalelanga kukhunjulwa abomma bangaphezulu kwe-20,000 abamachele Union Buildings eminyakeni eminingi eyadlulako babanga indaba yokuhamba baphethe amapasi. Ngelenyanga sizabe sigidinga abomma abenze kuhle.
ukusukela kezamabhizinisi ukuya kulabo benza imisebenzi emihle. Aboma bathengisako baziphilisa ngokuvukela entradeni emarenkeni nalapho kukhwela khona imbhesi. Sisal-celebrate leli langa kakhulu ngoba omama bethu bakhula behlupheka. Ngoku thina siyayifuna le nkululeko ukuthi nathi basikhululeke, siyasapota kakhulu ilanga langenayo. Nanyana kunjalo indawo abasebenzela kizo ziza neentjhijilo zazo nazo. I need the equipment, working equipment. So if government can it can be great. Nonyaka nje ilangelili yokugidingwa ngaphasi kwesiqubulo lesithi Women's Socio-Economic Rights and Empowerment, Building Back Better for Women's Improved Resilience. Njenganje asizwe ikulumo umlingani wethu Thandeka Mabona abe nayo ngokukhethekileyo nemeyara yethembisile hani municipality nomphathi kamasipalata ngenlilo zabantu nginangezenzelwa. Asithome kuwe meyara. Mhlonishwa uyazi ukuthi indaba yamanzi iyinkinga enarheni yonke. Umbiki indaba wethu uZanele Sibiya ukhe waya ngalenga kwaNdebele wayokukhulumisana nabantu. Abantu bayalila babumeyara. Ngifunde ispeech sakho bahlala amalanga banganamanzi. Kodwa akusiliciniso lelo abantu bahlala iminyaka banganamanzi. Abantu bakhulume noZanele bathi bona bathenga amanzi kumajojo azijameleko. Abanye sebayazibhorela. Kuhle indaba yamanzi iyokulungana kukunini ngombana kubonakala ngathi nina nikhamba buthaka kakhulu ekulungiseni indaba le yamanzi. Ngithokoze msakazi. Sithembisile hani municipality sithe uma singena thina njengoba ushilo ngo2021 sabona kubalulekile ukuthi sifake amanzi njengephila number 1 shukuthi ibaluleke kunazo zonke izinto efanele sizilungise njengomasipala. Kungakho ke uma ungabheka sesicalile ihlelo lethu laphana eBunduwe njengo December zabe sinikeza abantu baseKwaGafontein amanzi avela laphana eBunduwe. Ngamanye amagama abantu baseKwaGafontein uma sesilethe lamanzi lawana ubuncane bakhona sizibekele ukuthi at least 4 days a week after sesifake lamanzi abe khona ebantwini baseKwaGafontein. Kwesibili sizwene ukuthi sicede ihlelo lethu leLoscope unyaka ozayo at least uma sifika December 2024 January 2025 sibe sicedile ukuze abantu baseVerina, Gemborg namaphethelo bakwazi ukuthi bathola amanzi avela ngale. Mera ngibawubuza umuntu ekhaya uyabuza uthi mera kuhle isomiso esisiyokuphela nini uthini kuyi? Sizinikeza 24 months meaning by 2024 ngo December ukuthi ngaleso sikhathi kungasabi nendawo la kutholakala ukuthi amanzi akaphumi. Mhlapha nje nithome ijima lokubuthela imali emphakathini ukuthi abantu babhadele izenzelwa. Umuntu othi mina anginazo izenzelwa, number 1 anginamanzi, number 2 angina storage pump, number 3 igezi ngiyithenga ku Eskom angiyithengi ku masipala, number 4 anginayo idustbin ngibhadela ziphi izenzelwa kuhle. Akuna institution akuna masipala onga accepta isimo sokuthi uphila ngama conditional grant phezulu kokuthi fanele si deliver ama services insiza emphakathini. So historically umasipala bekanga collect at all. Kwanje sicela ukuvala financial year ka June si collected 22% for unyaka wonke. Uthi uyaqala ucompare nabanye abomasipala ba perform very much better than us. Kodwa ngiba ukungena lapho njengoba utsho historically bengabhadala litho njeke niyethoma khona nje umuntu obeyangabhadali litho isikhathi esisoke nje akakajayeli ukuthi kufanele abhadale niyatsho nithi ekhaya kuyathakwa abantu baphila ngesasa wakho wabona nithi bayithathephi kuhle imali yokubhadala izenzelo zaka masipalata. Namabona fanele sibe scientific ku approach yethu. Thina nasinande sifunda ama statistics abuye stats siyawaqala nama zero report siyawaqala
At SABC, the unemployment is just slightly above 40%. Of that 40%, youth is above 50%. So siyazi ukuthi kukhona imizi lapha kungaberekwa khona lapha eXhakwa khona. Njengoba executive mayor bekayichaza, lokho ijima lama indigent register liba khona. Nakuthiwa emzini othize akuberekwa. Sithi alright, i-head ye household ayize kwamasipala nama document athize sikwazi ukubona ukuthi alright asikuregisteri as indigent na. Ama indigent from lapho siyathatha ama report ethu sisubmit eSkomo, sisubmit nase treasury. Bakwazi ukuthi at least basinikele imali leyo esokwazi ukuthi sibanikele yona le 6 kiloliters of free basic water. Lokho kukhona within equitable shares itholako singomasipala. Ngenxa yesikhathi ngiba ukubuza umbuzo ogcina. Irobodo liyeza na ecrossing yakwamhlanga. I-planning yaka Central ayisho njalo. I-planning ye Central abantu abani bacawuthi irobot easy ukuhamba kiyo kune cycle. I-cycle is much easier than i-robot. So kuya nge-planning ne program ka Central sizofaka ama cycle kwaMhlanga nase kwaKafontein. Nasiposa ilihlo kezemali iranda liyabogaboga nalinganiswa nezinye imali ezinkulu. Umbono ngewombukeli SABC ayizukuthesa umlando wokuziphendulela ngombono ombukeli. Iindaba nazisenjalo yathoma imidlalo yephaliswano le-DStv Premiership. Isiqhema sempumalanga iTS Galaxy yethule ngokusemthethweni abadlali abatsha nejerese elitsha. Usihlalo wesiqhema uThimsukazi uthe imidlalo wabo basazoyidlalela eMbombela Stadium. Kodwa ke njengobona itatawu lethu alikabe ready, alikaphasi, ngeke alika accreditwa iPSL, ziningi izinto ezingekho. I-presidential suite is a problem. Kuthiwa manje incancane le khona ayilingani umuntu. Imidlalo yePSL at least carry about 200 guests. So le nangaphosisiko is about 50 ayilingani. Namhlanje siwethu ukuthi sifake imaki itende lapha ukuthi abondaba ezitha nabantu bekhethu bonke badle kuhle lapha kuethende leya ayikho media box ayikho iVogue netatawu kumele likhulu elifaka utshani obuhaleki be level. So into ezosachota. iTS Galaxy iqeda isizini edlulileko yePSL isebujameni bechumi ngamaphuzu ama-35 nakuphela isizini epheleleko. Usihlalo wesiqhema uThimsukazi nabekethula ijerese elitsha lesiqhema umemezele nabanye abadlali abathengileko ukubethana ngabo kulesizini abe badlala kezinye iziqhema abafana noThamsanqa Gabuza, Bradley Mujela, Thabang Rakwena nabanye. Usukazi uyazwisisa bona abalandeli besiqhema bafisa ingathana imidlalo. Ziphela laphaza namhlanje ukhona ubujamo bezulu, ukhona ubusayi uyalandela. Nisale nobusa. Losha msewula Afrika semoyeni wokugidinga ibanyana banyana kuzwakele siyathokoza. Ake siqaleke ukuthi bunjani ubujamo bezulu. Sibona lapha ke livale ngamafu endaweni zangale ngeLimpopo ukuchinga lapha eMpumalanga nesifundeni sangale kwaZulu Natal kancane. Sibona lapha ke imoya echinga lapha ke eChingalanga nawuthi uyaqala. Ake siboneke sithole lapha isilemukiso somlilo wamahlathi esifundeni nasasa ngeNorthern Cape abantu bacheche bayelele amathutshana wezulu endaweni ezisempumalanga ukuchinga lapha ke Limpopo kancancazana nge30%. Siyokusuduka ukwazi ukubona ukuthi anjani amazinga wokuchisa. Sibona lapha ke livale ngamafu kusasa ke ngemva kwamadina liyaphola lapha eSpring Success emakhazana abantu baza kubatha bafuthumele njengoba kuzabe kusese emakhazana njalo eLimpopo njengoba sibonile ukuthi livale ngamafu endaweni eziningi lipholile noma lilala livuke limakhaza ekseni. Imusina ke yona ithanda ukuthi yafuthumala nge23 lapha ke esifundeni sangeMpumalanga. Carolina ibonakala emakhaza neEmelo bo standard 10 endaweni eziningi kusese emakhaza lapha ke eMiddelburg emalahleni isikhukhuza ke yona ke ithanda ukufuthumala
nge-23 siyalapha-ke esifundeni saKwaZulu-Natal likhamba liveza ihloko kezinye indawo lala livukela makhaza khulu ekuseni kodwa nangokuhamba kwesikhathi sibona isifunda siyaphola bese kuthi ngapha-ke ngeMpumalanga isifunda lifuthumale kamnandi khulukhulu lapha eRichards Bay nge-25 asiyokucalela lapha isifunda sangeMpumalanga Kapa likhamba liveza ihloko kezinye indawo isifunda silala sivuke simakhaza kodwa nangokuhamba kwesikhathi siyafuthumela lapha-ke eKomani nalapha eMaltswayi lithi ukubuya nganenwa-ke ngathi kufuna uba makhazana kodwa nakupholile khona lapha-ke eWestern Cape nakhona likhamba liveza ihloko isifunda sithi ukufuthumala khulukhulu-ke ngaphana ubuya ngeMpumalanga bese nawutshinga lapha-ke eTlhagwini nesifunda kuboFredendal libonakala liyatshisa hle nge-30 siyalapha-ke eNorthern Cape siyokubona ukuthi khani kunjani noma sibone ukuthi kunesilemukiso somlilo wamahlathi sifunda sithoma ngokuba makhaza kodwa nangokuhamba kwesikhathi sithi ukufuthumala khulukhulu nge-24 lapha eFreystata lala livukela makhaza ngokuhamba kwesikhathi-ke liba ngcono kezinye indawo nawuthi uyacala-ke iFixburg yona-ke ngathi isesemakhazana njengoba amazinga okutshisa aphakemeko kuyi-16 njala ngokugcina-ke iNorthwest nakhona lala livukela makhaza endaweni eziningi nokho-ke ngokuhamba kwesikhathi libuye liphole akube ebusuku obumnandi sibonane godu ngesikhathi esilandelako Dido